Kecengsi kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tamil la penpini la so video long nali tumpana ki wan pila bangke documents apply 40% discount offer aput haksina wan piglo nali tum jong si kenang so documents apply ji la pen correction ji pulotang te nali tum pini yang bong la bangke nali tum 40% discount offer do so putak non la so video long lang polo na nali tum la so YouTube channel la anta subscribe kelang puta subscribe ikon la pen labang so video na litum share pon ikon nanti non pathek pen copy paste on se offer kilong pon mala so puthak lang pon nang la pen chethan pon nang nanti non pathek pen chethan pon nang pini Wednesday 40% discount offer la so puthak la pen copy paste on se dok discount kilong pon jima la pen ko an apor pen ko an apor an se labang so offer ki do pon jima la so puthak lang pon nang kicheng sinale tum theklong ji Wednesday 40% discount offer la pen valid today only 20 August pini 20 August la si pini ancho di labang so far da kibi pon lapen apor labang ke adap EDM pen earning some 7 PM si labang so far labang ke do ikchot po lapen dak discount offer kilong ponji labang ke 40% anang letum dak long pon ikji si kopi pia son si dak offer ki pipon mo la so puthak lang pon na chengsin letum number 1 along Ayushman card apply latanani tum 40% discount labang ke long ponik po lapen Ayushman card apply je apani non than pachini ponik det po kopi pia documents sinang jima nali tum long Adhar donang po lapen ration card donang ji Adhar lapen ration card dolo pulo tangte nang letum Ayushman card labang ke apply meik po lapen non apply lo pulo nang letum 10 minutes apit na litum a card labang ke long iko lapen isram card applied number 2 labang ke isram card lo jong si isram card avilang puta ta litum prabjin pen apply iko non daksta mi pinana benefit at pon bomlo asam government hin pen asila isram card apply je upon documents kinang ji labang ke Aadhar card donang po lapen bank account donang po la hini dolote na litum labang so cards tami selam pon iklong po lapen government pen ki people ana benefit lata nalitum long ponik po mate long donik po lapen number 3 long voter ID card apply jong si arta 18 years complete jipan chiklo ejon ba 7 days 10 days andola dolang pulte lata apply ponik me arta ki jom matuma panta lapen labang so voter ID ke apply je fan documents PPC nang jima pulte Aadhar card donang po lapen Aadhar card avi pustami school documents tami donang ji kali pulte gambra NOC tami nani tum chokji sarkari gambra non no gambra te choklo so NOC donang po lapen photo e pak nang ji lapen active mobile number la dulote voter ID fans tami nani tum apply long ekpo lapen Adhar labang ke 40% off lo lapen number 4 long tami jong se pan card avelang pulte nani tum pan card tami apply long igi lapen pan card apply je afans tami kopi piason documents kinang jima latani linon nani tum mana tan pechini ponik po pan card apply je afan labang kenani tum Aadhar card do vek nang po Aadhar card isi le do anda chok lapen nani tum photo e pak nang je passport size photo lapu nani tum passport size photo ave te lapu man nani tum selfies tami nani tum klik ikon dak nili tum ang ton pen passport size nanta nili tum semar iklapo lapen Aadhar card pen la Aadhar card long kiling a mobile number lata nang litum long do nang ji lata pan card applies tame 50% as direct 40% off lo lapen nang litum jong se voter ID correction ji lapen pan card tame correction ji fulote lata nang litum correction pon long ji nili long pen lapen documents labang ke same process lo correction ji afan copy paste on mala bang kenan tum nang contact ngon nil nang thanik po lapen lata 40% off lo lapen pinana tum gari RC kavis tame doi gola mate RC doko po office tame a card bang ke kilong le tum tame do taila asi gari RC mate vehicle RC 2 wheelers pencheng lo 4 wheelers heavy gari lai RC terminal tum 90 pulte lata download long ponik je lata pini labang ke 40% off lo lapen dotlang employment exchange labang ikinang sodlo nilikidam tang hostami nang tumpanan tan pechini ponik lo employment exchange jong se apply ji pulote nang litum lata 40% off lo lapen documents copy paste on senang jima pulote labang ke nang litum ka apply link lo
class 8 pass employment exchange to apply ma mate 9 pass ma 10 pass ma 11 12 asun ki pass employment on ani tum semarji ma hai bang ke nani tum aning hang lo la bang ke monang konte ko jong se apply po pute ko pps on manili odak nang than pechini ponik po jong se apply ji pute la ta 40% discount lo la pen toilet scheme mate SBM toilet scheme na tanili ki dam ta hosta me apply pi gom lo la pen penang an abang fu abang fitum han bang ke accept lo la pen ka reject do la pen nonta pending atum stame do iglo la pen kilong tang atum siki ongo la SPM toilet ta pinaan abang fu abang fitum kachithan do azhage fake la hai ki pachurai pulason pachurai re nili 100% proof nang tuman nang piun lamang so toilet scheme kilong tang atum do iglo las nang tum lata apply ji pulte nang tum 40% off lo pen number 8 long fishery scheme apply labang ke nili ke apply to ke apply pita komik ulang apen nili la ke apply ta anta innovet lang kelong labang so scheme labang ke approve bang ke ako pen se thanda bo mi mun nili ka du ka pen bang tok apartment vet lang nili ka apply pi pen inut labang tok bang pen inut bang ke approve bigel lo lapen nili amu documents ta than pon pe toilet scheme apply fan nang litum no Aadhar card lapen bank account nang ko lapen fishery scheme to same lo Aadhar card bank account le chawlo lapen dutula number 9 long ODM registration certificate la so certificates tami kinang sot jose copy pinya loan business loan hai apply ji bulte lapen self help groups tum tami la so ODM registration certificate ata ki dunang ji kinang sot lo lapen la ODM registration certificate ke apply ji apan alitum bank account dunang ji lapen Aadhar card dunang po lapen pan card dunang ji la ki thom tu alitum chogik ji lapen number 10 long lang po na number 10 long labang ke Aadhar card correction mate Aadhar card labang ke Aadhar father name lapen address ansi online bang ke correction unchoji mate bang we pin pen la si claim pon unchoji lapen nalitum jong si photo change si lapen date of birth change si amen jong nalitum correction ikji pulte labang ke nalitum na homri nang kopo lapen homri repin ji pulte nalitum la father name la address ba nalitum la correction bang ke homri repin ta chok ikji lapen labang so father name address correction ji apanali tumlong ki choklim father name lapen address ki choklim labang so documents tunang ji la dolote chok igji ata piniang bong labang ki 40% discount do nali tumjong si claim example te prabdin pen na contact ngot lapen 11 number lo nali tum lang dam lo pulte dak caste certificate apply labang ki dima saulong ki do likar bitum afan jong se dima saulong ki do kar bitum jong se labang so video lang lapen caste certificate awelang pute ni fana homri go adol ki zoom pen pinyang bona ni tum long ponik po ape number 12 along electoral rolls tami kinang sot lo si electoral rolls tami na ni tum nang ji pulte la dima so la bang ke dima so long ke do akar bi tum han lo la to na ni tum long ponik ji la pen dima so la income certificate apply ji pulo tangte ata nan itum long ponik po la ida pinyang bongke 40% discount lo la pen income certificate puno electoral no ka certificate puno ini ni thompe nan itum long iklok po jalala asinan itum copy paste on sika apply ji ma da ki pi pona contact number do nan itum so contact number no nang calling on la pen sonalam nan itum na sonakar ju fanchot pulo nan itum nang call nang ne la pen message tami nang text nang ne apply vek po pu atum le nang itum nang kolik chanon lapen message tame nang text ik chanon lapen ison puthot ni didak offer ki pipon do thula copy offer ma puta labang ki pinaan son nana ne rong atok ki do atum zero documents atum stame do igolang zero documents puta ajat documents kavi atum stame do igolang karbi atum la ata do abang pu abang pitum stame asialang litum dong si abi pinang ajat documents ta pulte nili pana hombre gon nili yun an bangke nang bor i pidon po kapalong ji apan la bangke tame karbia khai fanan chat kapre khai fan ba nili accept pon pe asir su video na tum story gon man manne do ta highlight mine inut bani ka apply je tum nasi pini sab service tame 40% tame discount la bangke pi pon iklo asi prabjin penal tum nang contact e kon
pen pini update la bangke nani teman ki wan pila ancolo la sidomi thagmi kadu kavi kar bitis 2.0 YouTube channel long kilangara do an pastami nilin pen kardom.